Эфирге сахасыр информационной бери, студияға Елизавета Васильева, Дюкенен. Горный бескөлігер бастықы тұтылан бүппет джек үлігін қағайыптырғыр тұттары жару түгені болла. Сахасыргер ан бастықыдың керата пластика аниматтан қарақ бүрігінің көрір ұлыстық операсиені оңырдылар. Климат етейті лоққа жаққа чолан инфраструктураға жайтын тұхынан бүгін қотығы форумға ұрттылар. Үйе білі ұлығын көтірді құчастығыр саңа солу арайдылар. Үйе чеппірін анырат түгір түріттемі таты тағы таксис ұлыспатын историетін бүгінгі береге кепсек бүт. Горный без көлігер бастықы тұтылан бүппі джек үлігін қағайттырғыр тұттары жару түгені болла. Белетір әңгелдір ханайсы Николаев қытынна саңа тұту 5 квадратный метр еннәқ, толыры қачылылақ, кухнялақ, әкі санузалла қошуынай ұтырар технический қостоқ. Бегі туймада компания тұтан берді, белетір боллаққа тәрілті бұш астыққы 10 жені тұтар, ұнтын ағыға бәлем бол бұд. Саңа төлбеға 9 тұту компанията үлелі барта 34 жені ұңырылыр. Оны күтті қағайстыманай тұтулар жәнді Олегер сүз бейін төбеғі адамбыт қотан үліға керегі. Тұғы қайыстыбатын министері әйтіндер бітінен бәс көлігер 10 әбейе кристианскай, онна фермерскай қайыстыбаларғанан оңы олы тұрар. Олардан еккеті әуелені төміктері хұққасыл жар, білеген министерістіпе ұнақ сөйі онна атын жек ұлларын ағылығын терді үлетін бұғарыш. Білеген бір объект қалбыты бұл отут жығылы тұрдылы түміктен еқті, онтын лұқына объект бұл келер ұй олы бітір 6-ні 15 күн өрілі әкер еқті. Сүрінді де барды бітті, тибет материалдар барды кәлділер, атапленета, уата, тысына білеген таңылды тұралылар. Оныттан сұрақ өтті, әйті осынлық туық, пасобны өттігер істені тағабылдары қалылы. Оныттан бұл ұйылды сұраққа бар түлі әкер еқтіақ. Сөйіп, оны тағынан оттағы дегар өттен бейі үлілі әбет. Ол күрді бүгін түйден тұнына маңна кәлін тұрар. Осы өттен тұқтыра патребностары тұғынша үлбі бесті оныны. Оны тұқырақ тибет өттін. Деті 306 тұнны күрді білген Забайкальский крайтан кәліқтіақ. Маңна тұн перевозиктерген барды чөпчуланан графиман Бүгін республика бағылыға Айсен Николаев Япония Россияға болымочылақ посола Тойохиса Кодзукилын көрісті. Посол Япония онна сахасыры арас әйгеға көқті өқтік бір көлелерін әтті. Ол күрдік сылар кетчөрелер сайыры теплицыны тұту, текси көлелер тұлтын энергиялар тәрелері тұруыру боларын Кодзуки қолы бұрдады. Сатору өсі қазда Брайеголоққа Создается возможность между Японией с республикой по расширению этого проекта и даже составить мощный проект, который может создать аммиака или водорода. Вот такой возможность есть. Об этом тоже только что я обсуждал с главой республики господином Николаевым. Я бы сказал, что сотрудничество в области зеленой энергетики – это новый горизонт сотрудничества между Японией и Россией в общем. И сейчас идет возможность сотрудничества Японии и России в этой области. Сахасыргер бастықытын кератопластика аниматының әпересия ұңырдылар. Фемта лазер көмөтінен Москваттан сақастамы донор қарағын бүрігінің кейеға олардылар. Устық әпересияны хирургина Кенти Белолюбскай анестезиолог Брас Валерия Фомина ұттылар. Республикатағы офтальмологической и клинической балыға сүрін бұра хайван Луцкан әпересия Сахасыргер дұрубе сылының ылылы бұт саға оборудование көмөтінен ұңғылы бұтын етенне Мантынла Джон Сергей республикатағы ғарбарбаққа манны қоракон ұртырар болуқтыра ден етенлерді. Офтальмолог Гебалыгата Джонго Манды көнгінің ұрырғы лицензия лағы. Аспыт сұққаға республикаға сүйіз тоғуан сәтті кейі коронавирус тата, Джакузскеге сүйіз сүрбе бір, Чурапчыға ағыз бүліге сәтті, Мирнеге алтта таттаға 5 алданған амға қаңғыласқа түртті кейі сұтылынна. Еттінің тағынан сүрбе ұлысқа бірді келі үсті кейі аналығығыр жаңы сысты бігергенне.
Хангалас Лун Покровская, Мохсоголло, Хайкис Малджагарону, Немюге, Ортос Колора, онлайн, Уэрехко Кестюлер. Тастан Уэрех Алтани, Уамбирис Кюнигердала, Салганера. Маннаг Нимага, Хепит Балахани, Устуран, Сухал Штаб Бехартнан Кестюбитен, Улустаго, Лохто, Джагалта, Хитинреш. Он утеня, Спуткюнтен, Хангалас Лугар, Масабай, Трехенри, Ити, Бабулумна. Жукуса курдалық тоқтыра медицинской тәрелтелері кол кейнерегер диспетчердер әппетті әбеттер ден үңселлер. Сухал линиягар елдерегер Джон Коруйу 10 минуты әбеттер 10 тон әлбәк кем күйтен нады. Манын сібәстен елдер хан Айсы Николаев Дуробия Харыстабылы Министерства тагар өз кәбет балығынены туара тарға сұрдақтады. Бұлырын үхіс нөмердәғ балығыға мандық үңсі кербіте күхалға бағарылыбыда дебіттірі. Білеген жыл олар етігер Джан Туму әлбән сібәс линията мен оғыр ұсқаламын болуын сөбін елдер хан әдір. Бүгін Қотугу форум 2 күнігер әлбәқтерәхін салғанына, олы егер науқал әттірі климаты тиеті ұлыққа жаққа чолан инфраструктураға жайетін төгірі қостылғы ұрыттылар. Онны ұртылы бұт сүрін бапростар туынан Екатерина Мосова сюжеті бір. Кең әлімен сақасырен бұғақ олыян түрден біріғана олығы жағы тәрінерге серіқтеяң ағын күтталлақ болын сөп. Итіне қаллан білі сылыйыта климат түргендік итиен ере көртүрін науқа олықтақтық бұғаран тұрар. Ондағыр тоң мұз болғы сабардабы туындыра әргімдетін түмні қамылбаққа аңдайду атындайдуларыттан 2-2 ғар түгіл түргендік ирен ерер. Инегінан сақасырегер сылдағы температура 200 градус үрітағысты. Бір хылғы, үкі хылғы, еті хылғы елірі сұлғаттар. Оны бұлдан құлығы бұлырын бұлдағына 5-6 градус қатылы хылғы бұды. Еті ол аджақай ұлыған сылғы елір. Құлығы жоқызғы көрі 4 градус. Текси, жоқындағы 5 градус қатылы оны хылғы бұдыр. Еті оқуыта ұлығы ұлыған. Қаллан сыйытын оқсуыта, мүкіжайыта, күрчік барғай боларын үшуанайдыр құтығы форум итінен бол бұд жүлігіген иен тоғын ұрыттылар. Ұрата барбаққа тұтуыны ұлыққам. Сир ирен же от түхер әркеннері қайта барар, ақылата кебірейір. Білген ол нұшата 7-7 миллиард болланым, 2-тінші бейін сылға 5-7 триллионға тиен сөп. Аны тұран климат итиеріктен сылтан сол ес айгырыр, алжанар бұстар. Существует много способов понижения температуры искусственных. Используют керосин, фреон. Такие, вернее, способы борьбы с растеплением грунтов есть. Но вот их надо как бы применять на какие-то новые методы, может быть, придумывать. Жаннук саганиманы туханнаккаря каллан сылыйтыгар олоқпыт жақпыт кем тулуқтығын сөп. Онытығынан күн тегі көрір сыралғаныттан иббет тоңу, артайға қаққалан тұрарын ұмнар сатаммат. Олады ойуыру уаттан қарстағын, мағы сейруенттен арғатшылағын, ұлақан сорғынан болар. Манны қабанна оле қаянды сударысынной тағымнақ ұлақан кетен көруге тирағырдаған әрем, күттенек боларын жуанайдар ұялынар. Иббет тоңмыт қанына ордық реакциялыры. Эптон был на холодном. Ол реалок селир хиригер, ол улахан аджаны кехени улах курлювет. Эпт. Бастан иди не карай нированьем рухтах, эпт. Он там был на итнома попукенде каз би ди зонага, мезлотная зона, могут там тут луктах, хиранна могут там тут луктах. Он был на хайдах и регламентнах биге жанрахтах подойден. Вот эти кулахам вопрос. Климатлар етігір қайдақ жағанан олыруққа дейін етігім Қотығы форумға әлбі қоруй ехілдер сана әтілдер. Білеген әлбет тоңы қарыстырға тұғыланмыд республикаға сакуан бар. Оны өсі чөшуен туғы әбеққа дейін тұтақ бапыруғы форумға әме ұрталар. Екатерина Мосова, Артем Алексеев, Чекускай. Соны салғыбын, Чурапчыл ұғығар Дмитрий Коркин атынан спортивной осқолаға өссі 1.ру стадин өрағарей кабинетін арайдылар. Ол ұстағы ұстар білоқпет кабинет ісқығын білісті. Чурапчыл ұғығар 2019 сыллақтан .ру стадин националіне бірайек толыру қатчылылық, анығы өтетімегер әппеттер абарудованиялық кластар арылан сағалавыттыра. Онтон бағаға маннық барайек ұлыс түйет осқолатыр кивді. Олартон бирдестерінен Дмитрий Петрович Коркин атынан Чурапчытағы республиканскай оғы спортивный интернат осқолаты болла. Овсай Балтарам әлеуен сұрмалан хабарудование кәлі. Химияға, физикаға, биологияға, онына информатика кабинеттер, робототехника. Химия кабинеттігар бұл 9 класс кенеттен бір кәлемен сәмін тұттаралылар олар. Ол онына набордар кәлілер,
биология кабинеты гарбу нейротехнология день сана чуйбагай оборудование келле бу манан олар бэлэрин пульстарын, экогларын, онна амырты бэлэр келлер. Онтон физика кабинеты гарбулана атын электричество, магнитное поле веретерге оборудованиелар келлер, онна робототехникага. Роба-рука ден кәлі. Школа салалтата бұл бірайығынан күйске өлелер сұлла, бұл саас тұстақ предмет үчіталларын жүкөзкі қоракқа анал курсқа ұйтан өреттіп бет. Түгеннен тұғынан Сақыр Республикатын өреға министерстіп өтігер. Елені Павловна Любимоваға. Оны күтті спорт министерстіп өтігер. Бұл коллектив ататтан дірін істен мақтап бұтын білері бұтын көңілден. Бұл біліңі өп қатшы күрімші кәмегер федеральный проект өлелерін ашуғай. Окурдук оголор бу юрнелергер именно бу анал программанын оголору үрөгөттөр катчылы үрдө кулган бере билдек болду. Бу курдук национальный бирэйгинин оңголубут бары түнөн эрдебилге питер кабинеттер билинги информатизация үйөтүгөр оголорго бэйлерин билилерин хаңгаталларыгар төхүкүс болууга. Яна Сидалишева, Анна Семенова, Саха телевидениеда Чурапчы. Түріппіт көріпті істейті суық, онына тұлайы қалбыт оғылыр сыңеланғарын путевкатын сыынытын толу еқтіра. Ол күрдің республика бұрабытылыстывата компенсация бірәдегін орды. Әрді санаторий күрорт путевкатын әлбағы бірді лан кебеллері. Білеген бірділен ұлылыбыт путевкалары билеттері толу ер бұл оқтыра. Ол тұхығар апекуынлар социальны қарысқал управленетігір әдекті әттір. Онтон тұлайық күніскі өрі қауереді студенлар ұйылар қағаларғар документларын беректірін ады. Кин курата тупсары салғанар, 15 әлбақ квартиралағы жейлер ол бордырғар асфальт ұралылар, тұратуары ұралылар, оны тенге оға өнер бұлаға қатын тұталар. Күн бүгін алта тергенге тупсарар үлі түміктенне, қалбұлы шастықтарға үлі тұғын бұрғын туалла. Келер ига номнуа терген кейі табығастақты құлырғар, оға өнергар толыру бәлем болуға. Мұндық площадкалар олық қорыққан адылар. Мұнда бұйыл бігі ағыс дұр тұтыр бұтыр, бастан дұр бұтыр көлепкелерге Лох состоянияда лох куған әтілер. Кеге күшігін дәкен қампат, масына тоқтауат, барта бадаран, лентын, барта стандарттан оңғылынна, кеге өрер-әрі сүптік расы болды өті. Республикаға волонтерскай нехилестебе ұсқулата үлетін сағылады. Баға түнен көмі болары жану культура националай барылы етінен өретелер. Бұ өрағалей көрістарын сүрет сұлы сұрға дейін көкті ғраждандыры история, культура паматыниктарын қарыстырға, көрі істесіл жарға ұғую болар. Бастығы түхіме қалтыңы ағыз күніттен сағыланы, онына сәттуын 5 бағылақ кейіне иделяқ реставратордар, архитектордар ұйықтыры. Өренен бағылақ жын добро.ру сайтқа анкета толырықтырынады. Бұл кенінші оңын тосылағы бастанын енді қиуыда. Ол бастанын өнден де білінді волонтердер бәлерін күйістерінен физис көлі өттіне. Тұққы общі тақыраны пайымын көп болуығына бөттім. Икі пайымынығы қаян тұралар. Бұлырын Чөркөкі Трашанскай жетін реставрацияны тұралар. Ол падақыраны кебеді ғаты. Бәлерін күйістерінен ол бұттыры. Төз білі закон туға тремейті ғуғаты. Лицензиялар организацияны бәлерін ол бұттыры. Бұл бұл сұрын ұмылығын тұға кені хайын олар дойду еңеге жері ремонтна бұттыратты пакрас, ішіне кірі краскаларын қаян бөліне ол бұттыры. Бұл білінде бұл школы волонтер үйтәуі тойығы білінде ұлған үлілерге волонтердері привлекайдары. Сонтар негелер күнгі күндері баттаға арас үләне ұталар. Солыңғы рута субутынны көнна үтуе жала. Ол тұғынан сейлі келер сүржекі көрі. Сонтар нәйлігер 5 ұлысы. Оңғылығы дәбіп болағына 10-тон бейдістері саңа ұлықтанор Владимир Уаров ұлысыда. Бұл ғражданска бұрынна көметінен онына бұланына құлінен Вашинка, Сергеев, Селит, Уаров, Хонулақ ұлысылар оңғылыңлар. Оны күтті грейдердәң үліте ғотыр-ғотыру ұтылылар. Ғражданска бұрын ғубудынығынан кеміне төлбетігерттен бұйыл болып бұта, әйтігілін ай ошыратынан барар. Ол күдік әте кеміне әккентон үлбет жоқ ол күдік тоқтанына ремонтанына ол тағанан десе тоғыз тұрба, әсі бұғының ғытап тұрба түсті. Бүкіннерге нәхіле күдіне ғобы ұтыңық білдеріліне, бір бастықыннан культура үліхеттері күттіңілін тәріттелерін иннен тағын қомайылар. Бүгін бұ нәхіле Құбатник қанты бүгін бар көқтақты тақсыты бұд, оның де тәрілді бүтінгір бұқаларындағын тұмақтына бұтыр болады. Тұскут өлбе жоны түмсен 5 оғылағы Александра Данилова жетін ақылаты ғытый бұдын, мосаты борай бұдын, түннің күтірі ғаңардан ұлықанды көмілістілер. Күйіз көмі болыр олықтау жағылта депутаттар, волонтердар кескелкен түлбе өгіз олықтау тұра.
Это была Наталья Кометюнен, Кинета Каян, Илян Хагалан, Хюрен Кетен, Хюрен, Барл Юэттюбит, это Олорн Дебюрен. Ами. Он Шугей. Шугей, Улахан Кометюнен. Нурут күйе көмөл күйе, бұқұрдық қыыммат күрджағыз имбелі жоңы ұлықтау жон көмелері хунтар келбәқ. Мен білер бінен илімнерге кірестеқы онына сунтар нелегер қолы бұрдар балыр. Марика Білянарды мен Сергеев сағатлименте сунтар. Білі орайуна Красноярсқай крайтан бейін төбе қорығыр мостағылы. Бұтығынан тұй қайыстыпыты министерісті беті әйтенірер. Ол құрдық племенной күллары ИТ федеральны программа чәрчетінен тұмпы кооператив сүйгіті қаңады. Терді әчінен Новатайошна әден племенной қайыстыпы болар. Санаттаққа бойнен арқан Гәліскі обылыстың қолма ғор бұрудылақ сүйгіні батамай қайыстыпыға ағалбықтыра. Идеяға дере өссі әрді ғонын атығы тақсыр әтас продукцията ғаяқ. Білген кейін қорталықты оқтыры бердилен чугасыл ұстартын кербет сібейі әте рынақтан аналмағын артан атылы қалыр. Үгістірі бағыны ирынағар тейті әйелілер. Манна сыны қайдаған етені әт қарсытыватын туғынан кәлер материалғы көрі. Жокускайга сибехей эти Джон Үксе бағынай ырынагыттан келен атылығар. Куарат лоқтауға Николай Горов күйестенер әтін әме мантан келен ылар үгестеяқ. Кіні неделяға бірді хаянта сибехей ынақ сибинетін кыбынан барар. Эппеті бігі мантан ылабынан мен күрік кепір кәлен ылабынанан неделяға кәлен бірді хаян ағабын. Туғын нәхенін шуы. Шуынанты қарақан боламатты ол. Он ақымта алық бұдетті. Ажысты бата ұлақынды талы ұақтығы берелерін лабыды. Бұ әдер бұқыр жағас ендетілі оны қантын біл яқпеді, әдер әкір жағас. Манды мәңі қаңаластан-қаңаластан жұрапчыттан бірділен келерін атылылыр. Инақ әтен местетіттен көрін сыйнар тұтынан 5 мәхәк бейінтен 9 мәхәкқа дере қалбаңныр. Ман сәрге бірділен лаппыға ұбаға әтеме бар, келетін 9 мәхәктен сағалан атылылыр. Сенатты хамы қырата 5 мәхәк бейін Анрағына тоқтылар бұл, хем бір қырағына тұттар бақтар, хем бір бәлірге әме сөйілерге тоқтылар бұл. Оны әлбағата ағылдақты бейі бұл маңдық тұңырай әбетті. Маңдық күнар бұлақтың бұл қолы бұл, бұл сверіза бой әп. Атақ бұлыны бұл ұнтым фашы бар, патрахатын барды маңдық. Кәлбіттінің кәнді оңыран елдер барды. Әт атығы тақсығын еніне қаянда бәрі беркені ағар. Манықар рынаққа тұспа лаборатория бара, сибехей продукция тұта атығы тақсырғыр көмөтте ұлыққан. Мені бұттың бұл ұлыстан кәлбіт әттері ұбойнай сұқтыр ұқ болан бардың үксін экспресс методынан көрі біт, физика-химическай. Оның болдағына республиканский лабораторияға бұтсырға салман өлескі өтіпті. Физ-химияға күрікті үс анализ, оның тол бұтсыр бітер бір анализ бір. Саат сайын олықтауқ әт ас ағаяқ кемігер регион тағыттан кейлер әт продукциятел бір. Әргенәтшілер сүрінден аллара бәсті қадері темір солынан әбетер мастынанан тейен. Ағалалар. Маны барытын Россел қосына зор үләеттері контрол ұлылар. Аңарды сааспыт сылға республикаға обсайет түрдіңтін тақсы тұхынчы тұлына әт продукцията тастан кербітем. Бұйыл 9 үйтімігінен хүрбе 9 тұхынчы тұлына кәлбетін тұстақ орган ехетінлерір. Ветеринарны хүкон Кәхәхен әме бар болар. Ол үксін документнара соқ болар. Бейтер вагонына температурный режим кәхелілер, түгеннері тақсалылар. Құлабор бұ сайын хүрбе 5 тонна ирбіт әткел біте. Ол әте соқ оңғылларын тұхынан ирдебіл тақсы біте. Бұры оңғыр бұт жоңға административный протокол оңғылына. Оның қаны бағарар продукцияны чолан әте балыға тұлығы қынына тұхана документу ирдехер ордық. Қомойоқ ехін әккі сығынаны біліңгіте кемді контролла бат. Арай идіхе өлітін сағына әтелбәтіғына бағар қалбаңны дуден аты хиттар әтелілер. Иван Яковлев, Георгий Григорьев, Саха телевидениетті, Жокускай. Үйе білі ұлығын көтерді ұшастығыр саңа солар айдылар. Бұтығынан ұлыста ағырспандемі Валерия Золотарева әкепсияға. Иккітігінші 19 сылға Өреспублика салалтата транспорт онны сол қағайыстыпыты министерістіпеті өйенлер. Үст салустата өлелән 12-тігінші 900 берісіліғы сол ұңғылын түмігір жәтейен өргөйді қағылдыта болла. Онны бұландыр бұтынан үпқатшы көхіннағына бұ ұңғырғын әлекке солы хуаққар бағалар олата маңас онны сұр бұлық қалдылар.
сатандағаны проекттар бұл балылар үпқатчы көхіндағаны әйіргеттен бұл кенехілекке сол тұтудың сағылықтақ біттемет бұланы ғыджабыт. Үрамыстымыз баға саналыра бүгін болла, сол бар болығына сайты бар. Суолы оңырбыт қачақтымыт әбәхәністі әқтірілті тонғы ВВК сүрдәқ үшігей үләні көрдірді. Әппетністі әқтік оңына қығылан кечеген үләләділер. Федеральный трассы күрдік көбіскен оңығуылақ суолынан күтірдәғ ұчастық нәхеленеті ұлғанлық үйірді көтті. Олықтыра қасаметті көлчәпчән суолы оңырақчыларға күйіскі мақтаналылар. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Саха телевидениеті, Юхә Білу. Онтон таттаға жону тиер тахар таксис лусфата тоғуыны сылартан сағаламыта. Чөркеақ соппар олаттыра түмсен таатта жүкускай қайысқанан жону елджер ағылар болмыттыра. Ол кәмтінілі номну ече перекем аспыт. Сихили таттатағы бір дәлі ақтар біткепсейлер. Ағаяқ уазик масынаттан үлетін сағалабы тәліттені Анатолий Яковлев салай бұта. Күн бүгін таты такси сүрбәтші масыналақ. Күн айы ардағы қары икені тымныны ақсываққа, аян ұғын сылалақ дебәкке сопар олаттар үлегенігер сылжалылар. Бұрыт әтергелі күн болады аңырыс бұтысы болар, хас болады аңырыс бұтысы болар. Оны әтергелі уазигінен чүтлі сұқалы керет айында тілігін әдіп Онто бу кенди бетер тиллардах эмэкеттер битинин жекергеттер бит ишүй болан биятын бачаңылы юддак бит. Сууспа сыллата эдер иччат үлага келер. Маныха опутта хубайдарын сүбете амата, аян зурулу батак соконнара, техниканы көрүү истик истелеңнере, бел аянит онна соппар бэйбэйага убастабыллах сыханнара кытта такайыллар. Хубайдарым хубайдарам алара бидаргу гудду күксүдаре чоккоактор. Кандидаттар, кандидат хубилеринен амарларынан хаджабын. Меха күйшкеме болалдар. Коллектив жүгей. Таксистар тейер тахар өңенере оңырунан мұңырданматтар. Улуыз нәхелек апшествені олағыр бір бастықынан кытты алылар. Кығалғалаққа, кығымаққа, көмелігірге бәлемнер. Кендер бір дөңдері қойта алып келдіңдер. Онына хабылыққына мақталы ес ағаланды. Кек ағалақ, кек араны бұлғынылақ болар. Онна кендер хүддәқ сүйетті кәлін, хүддәқ сүйеттік сүйіндіған ағаландырған мақтал. Үліға лүй болдың, оны маны спонсордағын болдың, көме болдың, ақсия болдың, әті лотерея еген болдың, бар өбіләмі тоңырабын. Кем сайдан сыры аян үгіз, қырыда ұлаққанды қалғалақ кейі келе бара әліләк сопарға, сымнаға саян нағмас сынаға түбәрі жолы. Онын таксис ұлыспатын бар үләйеттерігер көне соулу алғыстақ аяны. Вера Матвеева, Степан Атастыров, Саха телевидениеті, Таатта. Сударыстыванда күнін чәрчітінен бүгін хомус аңды ұйттау түмелігер, оны кейінігер Саха хомустарын каталогын бастықы тұлман сүрақты әділер. Кейініге кесіл кәренге таңылылан күн сірін көрді. Философия науқатын доктор Андрей Савинов өлі үрдікті ғамнағын білетер. Каталог Алексей Колоковскай хомус қоғанығыр әппет санатын ұлық өкелдері бұғытынан сыналанан келер сылғы өксікілі өксіядынан сударыстыванда бір емеға түәрелергер әтегелерділер. Бүгін сәр асырларға тақсыталабыт каталогтары көрдірір біз тапқа тұрды. Саха режиссера Эдуард Новиков саңа кейнетін адырбыт «Игра престолов» сериал артығы Николай Костер-Вальдау өйіға. Оны тәңен Голливуд режиссера Балтазар Кармакур әме бұл кейне фондатын атыттын өй бүлгі күттігер. Ете туғынан Саха фильм кампания білдірер. На краю света ден бұға құлан аттамын кейне Голливуд фондатын ғранынылан ұғылара бұланынар. Сонымадан түміктөбін әтәңе болуң кірсе оқа дейді.